ini Tuhan adorang semasuk kita untuk ibadah di perningotan hari atau tubuh ni Tuhan Yesus Kristus bertang yang naho maida sangobas di Tuhan tawi. Urian ya holongan ni Tuhan Yesus Kristus namartungu dohita di borginon lahoma mestahon parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus narodo ibana manobot hita jolma pardosa di rumari do dirina jala disolukon rupani hatoban gabe sumatu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana. Naing bongok mahita tu parsaoran nabadia rap doho debata alani tamado hita madok mauliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai na mangalehon partikian nauli di hita atau majonok mahita jala marunduk ni roha diadopan ni debata ay nang bicar do panodangi hagulapon tapangiar masorata mamuji Tuhatta pardengkan basai marede mahita. Hite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tur di parbadian na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Bangso na mardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang na bolon bicar do sada panodang biyaka na mangingani tano nilingguman ni hamatean marrongoman bangsom rosian lomona diare parporangamu marpahean habadiaun songon nabur sian apuan ni atos torang ro tuho parangamu akan au koso. Haleluya. Ale debata amanami na di Banua Gijang puji-pujian hasangapon dohot hamulayateon usok bahok kami kuho marningot si lehon-lehon mina balgai tu hami jolma na di pardangolan on ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Banua Gijang alani hami gabinadangol do ibana jalana pogos ola tubuh ibana di bara ni Betlehem asamamora kami sai rajai jala tubuh kami marhite-hite todim asalam huida kami godang ni holong ni roham na pinapatar ni anakmi. Amin. Mari dimahita.
Tuhan bodari natalon imana tersurat di Yohanes 8 ayat 12. Tungi diulahi Yesus muse majamitai nasida nin nama audo panodang mi portibion na satu pamardala dinaholong na mangihuton au di ibana do tahe panodang hanguluan atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hopar pakiti. Amin. Mari kita. Doho sude pangisina alain waing nunga dikukupi timus dangarong be kudang suara ni pidong na marhabong alani jolma na jut manegai akaswaswanan laho pasauton lomo ni rohana hadami onipe nunga maolbe di dapot jolmain waing alani porang dohot kuaso dohot harta gudang ni hasusaan alani lalo manang alani aik magudang partangison alani hapoguson hageduhon doho pangarupaon nang panggosa-gosao didongan nang nasa ulaw dosa tahe sude nai alani jolma nunga dau jaladang makaholongi debata doho dongan na jolma Tiki na parpudion masa do sorimago COVID-10 sia na pola mabahen gudang jolma marmatean ngulu perekonomian na hurang denggan gudang nihuria na suboy patupawon pesta Natal do ragam niaka parukilon na taadopi di partikianon alani Tuhan asima roham dihami patugu maha porsion nami asa unang mabiar jalamat dele hami alani parmoduanon patu pamahami gabi panodang maradok podongan nami songon hatam namadok tungsura lam marpogos dongammu lam sumurut tahe parbohalat di labungmu ikut tolongommu do ibana nang halak dagang nang halak paisolat ibana asa mangulu ibana di labungmu Kuriani tuhata nungaro tuhata manobo bangsona jalama buan haluaun idonata halason di borginon alai hahulumut do jujjuk makukupi tanoon jalalam tujorbu nado pangela di sibonisi mangihoti torok jolma disegai dotod di hapor siaw do pakirimo sugut diguturi namar rumah tangga disegai nang rohani yanakon asatuis tuhata ni debata alani i tamado pahusor-husorota di bagasa rohat tabe marit dihita
masa di tonga-tonga ni ngoluon. Ingok ma tuhat tado nama dongani hita. Mololam lumlam akka parrohaon ni jolma di partikionon. Ingot ma alani ido ubahen naro Tuhan Yesus siat banua gicang sorang tu portibion. Asa disodangi sadok ngolutan na di bagasan hagulapon. Alani i dang jadi pape alomo uhu, dang jadi ho marnida nida bohi. Jana dang jadi jalo omu silua, ai sisip do papitung mata ni halak na pistar. Jala pabalik-balik parhataan ni halak na tigor. Atong songo dia pe rumang ni parnguluan na ni adopam munuaing. Diarsak manang las ni roha, sai uka maroham majakot Tuhani. Asa sorang ibana di bagasan modum. Somba mamujiga jarasun sang api ibadah doa nondang angoluan nama leon makirimoni kadongan sahuria di horhon hatu tubuni Yesus ido obas nai baru persauran nai baru do holong nai baru jakom masih paluai sodang nili dinomma songo simbol namar padan hita bornginon naso taulahu pedosa radima hita manesa dosa ni dongata tuhatta domadok audo panodang ni portibion naso tupa mardala dinaholom nasa namangihut tonau atong borhat mahamu manopot akaruas jongjong mahita saluhuna. Sonang mi
Amuna akadongan lasma roham nunga saur betu hatta Jesus si paluai tu portibion jakom ma ibana sian uka ni roham jalahati dakom ma ibana di ngolum. Mari dimahita. Hai sabot inondo bishai bintang di naholomi sumon nagi hagona onna di roatai hasanga ponire bata rastame dame mani jorma lomo di roharine bata dohita jomao. Tabigi mahata ni debata turpuk di parpunguan bodari natalon di mana tersurat di Titus 2 ayat 10 sada sahak rodi ayat 15. Ainunga tarida asini rohani debata si bahen haluaun ni saluhut jolma. Laos diajari dohita pai mahon hatuaun natahirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni debata nabalgai dohot Kristus Yesus si paluai. Ima hatahon paingoton jala ajarhol sian nasa gomos ni roham unang maadong namarhuni roham idaho ido sahatna martua ma akan atumangihon hata ni debata jalan na pyopsa. Amin. Mari dehida. Songon na hinatidak kon nidongata saha porsial di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sohatu dosan natmo palangi doho tanah au porsea
di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea si atod di porbadia, adora so habuhuan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni si Lagus, namay teterpajal do ibana di hao pinasilang, natua tu banuatoru dung ditanong, namulak mangulu diari patuluhon, namanay tu sugo, lauhun tu siamon debata Jehovah, amanay parbubu na sohatu dosani, isima ibana, kay mamula sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho namate, au porsea, tutur di porbadia, jalado sada huria nabadia, huria hatu pandi halak Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu do sugo daging di halak na umate, doho dihamuluan na sarasuda. Amin. Udul mahita, tapi gema or virtual sian seksi parupuan. Kristus Yesus Raja yang kudus, datanya yang di surga yang diciptakannya, dan manusia hina diselamatkannya. Mari sukacitalah, naikkan seruan puji, dalam lahir penebus, mendatang Raja damai putra
Buah-buah manang sunggul-sunggul di hita, kobar tu protokol kesehatan pemerintah. Perayaan pesta Natal di Huriata Sadarion, ibadah Naparjolo masuk pukul 10.00 WIB, ibadah Paduahon masuk pukul 15.00 WIB, ibadah Patuluhon masuk pukul 10.00 WIB. Napaduahon marsogot Jumat 25 Desember 2020, ima pesta Natal Naparjolo. Ibadah Naparjolo ima di pukul 6 waktu Indonesia Barat tanpa perjamuan kudus. Ibadah Napaduahon pukul 8.30 tanpa perjamuan kudus. Ibadah Patuluhon di pukul 10 sada. Ibadah Paupaton di pukul 10.05. Jala ibadah Palimahon di pukul 10.07. Napatuluhon di hari Sabtu tanggal 26 Desember 2020, ima pesta Natal Napaduahon masuk pukul sia. Sipul kebaktian diuduti ma Padidion Nabadia. Paupaton dung sipul Padidion Nabadia diuduti pembagian bingkisan Natal. Tu janda, duda, yatim piatu maksimal 10 tahun. Napalimahon di sude pelaksanaan ibadah perayaan Natal Sadarion, papungu peliak tujolo nilanggata dohita, adorang sojamita, doho dung sipul jamita, haperluan tu sosial kuria HKBP Sutoyo, songonima, boa-boa manang sunggul-sunggul dihita. Taparade ma rohata kor virtual pengarama.
matubara di Bethlehemon Kauna Posea hatok matuson Magdidahalasan ni rohatain Tinogos ni amana di surgoi Oi dahamu maribagainon Nakanak na tuudisi Panginoon Uli dorupa ng natanatiyog O bereng iba na hogabetiyog Maria ng Joseph disi Manida na met na sogang tusi Magsong matupap na dopag mahani Higit siyang marende pag-isulgoi Pasigang matot muhamu na sure Maligo pagmahan magsong mamuse Magende hamu na magas rohain Maligo suruan na digijangi Saydok maoana di debatai Orosian gejang di pain asimi Di hami surena na magdosaon Mambain haluaon di hami tokong Tunga ulan indenggan di roham Silehonot na mi bailas di roham Nang sege ng pegak ng pinangidom Ay rohan ay asambing dolomong Rohana mi pamele ami O Jesus hasian saja lomai Iyas jalason ang mabain akai Toktong kabedomu maturo habi Saigo matubaga di Bethlehemon Hamu na Posea hatok matuson Magdidahalasan ni rohatain Tinogos ni amana di surgoi Hoy dahamu malibagainon Nagdanak na tuudisi Panginoon Uli dorupa na matanatiyog O bereng iba na hogabetiyog Dami di batana sumurung sian saluhut na roha
Imana mangaramu ti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamuna kadamang dainang surita hita na pengudison pinasa ma selamat Natal ma di hita salutna. Mulai ate ma dihamu hatan di bata nagabi jamita di pesta Natal umum. Ima sian hatan di bata Natal surat di Yesaya bidusia mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayatonom ujahama tutong-atongata tapayuti bema di bagasan rohatta bangso na mardalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang na bolon bisar do sada panondang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatean nunga di patorop ho bangsoi nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha na bolon marlas ni roha na sida di jolo ni bohim songon las ni roha di gotilon songon parolopolopon dina marbagi tabat-taban ay nunga di ponggol konho auga na ape tu ibana dohot batahi ni abarana dohot lising-lising ni na mangadu ibana songon uju diari midian ay masok-sok do sogot nasa sinjata ni parsinjata di hatuturtar ni toktangan rodi ulos na marsapu mudar gabe si panganon ni api ay nunga tubuh di hita sada poso-poso di lehon tu hita sada anak pape tu amarana do sogot harajaon jalabaheron na guarna si partaki halongangan ulu balang di debata amasa liling ni leleng na raja ni hadameon bain haganda ni harajaon dohot hadameon na somarujung di habangsa ni si Daud dohot di harajaon nai pahotton dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hatigoran olat ni onro di saleleng-leleng na hamuruhon ni Jehova Zebaot patupahon songoni ima sahat ni turpukta dihamuna huria na hinaulongan dibantar do hita dipataruh hita tu sada topik ay nang bisar do panondangi dihagulapon terang telah bersinar di dalam kegelapan hamuna hita na pungu saluhutna da dison ra heado hita mengalami naniguaran mati listrik manang mati lampu heama mati lampu rata adopi di tonga-tonga ni ngulutna hape mati lampu mati listrikon itonga borngid do ngamurup pita alai alamohop tahilala gabe busisau mahita dungi tersunggul mahita dugo mahita gabe taboto ma na mati lampu ala mati listriki gabe mati ma AC manang mati makipas angin moho pamahita gabe dungo mahita hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus dakuboto hiatong talami ditikirap mangak kita do keluarga di meja makan lagi tabu-tabu na mangan tiba-tiba mati lampu apa neng tabu idiero na kita he dahani neng tabu tes idiero na kita he tekoi manang sereti alenggo di jabat tasyunaingon molo mati lampu ala jojo do kita manang naturia biasa mabuan hempot do setabi hamu boiro pitor tapangulu center na di hemponi kan untuk sementara asaboy berengon lau mabuat lilin manang center manang nasing may alen yang dohonok tu hita hamu nakada bang dainang mati lampu nakin di tonga borngin manang nabo ape dang nyaman pakilalata totu
tabuat do aha manaboi gabe gatini lampu listriki gabe alat penerang. Song-songoni do di tonga-tonga di ngulut tahun di hamuna na hinaulongan arong perasaan na so nyaman, arong perasaan manang pakilalaan na so tabu dina mate listriki. Labatan na neng dohonok kurisi rikot nai hape panondangi di tonga-tonga di ngulutta. Betapa pentingnya penerang itu, betapa pentingnya cahaya terang itu di tengah-tengah kehidupan setiap orang. Hamuna nahinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Mulu songoni hape rikot nai di hita panondangi. Songoni do namasa di bagasan turpukon. Bangsoi maka rikot nai panodang di tonga-tonga ni bangsoi idok nakin bangsoi mardalan di hagulapon, bangsa yang berjalan di dalam kegelapan nasida maka rikoton adong panodang di tonga-tonga ni bangsoi ala nasida mangolu di bagasan hahulomon, mangolu di bagasan hagulapon pada saat ini. Songod dia mahamuna kadamang dainang hagulapon na digobarkon di bakasan turpukon bahasa pola didok di tonga-tonga ni bangsoi nasida mardalan di bagasan hagulapon. Hamuna nahinaulongan di bagasan Kristus Yesus situasi na digobarko di si bangsoi terancam bahaya ala asyur nagabe bangso na kuat pada saat ini mengancam nasida lahu menyerang, lahu menyerbu nasida, lahu menguasai bangsoi. Di situasi nasongoni hamuna nahinaulongan nasida mengalami krisis politik, terganggu kehidupan ni bangsoi. Bahkan sian sudut segi agama dohot pangalaho nasida nunga kehilangan pengharapan. Aisi nama naboi mengurupi hami. Dangarong benaboi mengurupi hita. Ujungna nasida mangido pangurupion sion bangso na asing. Nasida nunga mangasaon hagugon nasa diri, mangasaon pikiranna. Nasida nunga mangulagon lomo ni rohana sabing. Ditudalkon nasida debata. Hamuna na hinaulongan songonido hagulapon na dipatorang di tonga-tonga ni situasi na nialaman ni bangsoi. Mereka berada di dalam ketakutan, kekacauan di tonga-tonga ni bangsoi. Di situasi na songonima dipakulingi debatama bangsoi markite panurang Yesaya pabua bisardo sada panondang nabulun di tonga-tonga ni bangsoi. Huria nitu hatta turpukon songot takasta tusi termasuk do bagian sian hapanuri rangon, bagian sian nubuatan. Lapatanna na dipatorang si Yesaya nakin na dipasati pana tu tonga-tonga ni bangsoi mula didok bisar do panudang nabulon sa sitong na isongon nataboto na martudu-tudu do itu ise. Imatu Yesus Kristus. Ido natarayahon, ido natapestahon di Natal umum di bagasan parjupangatta sadarion. Yesus Kristus ido panondang ni portibion. Dialah terang yang sesungguhnya, dialah terang yang sebenarnya yang datang ke dunia ini. Alani dihamuna huria nahinaulongan di bagasan Kristus Yesus. Marhiti turpukon disosoido rohatta asa na parjolo audo hotamu gabe panondang jalang 10 tahun nian berdampak nadengkan ma tuaka humaliatta. Kita terpanggil menjadi pembawa terang dan hidup kita harusnya berdampak yang baik ke sekeliling kita. Matius 5 ayat 14 madok hamudo panondang ni portibion. Kamulah terang dunia. Kita ini adalah terang dunia yang sudah menerima Kristus.
Songon halak na porsea au doho tamu hamuna kadongan Yesus Kristus dunga paluau kita. Sonari gilirat tama namar tugas asa gabi panondang di tonga-tonga di Portibion na lagi digohi hagulapon. Dunia kita ini juga sekarang sedang dipenuhi kegelapan. Tabereng ma ahama hagulapon namasa nuaing di tonga-tonga di nguluta. Setabihamu kejahatan taboto semakin meningkat do. Tindakan amoral seolah-olah sudah biasa. Kekerasan jok-jok masa, keserakahan, ketamakan, kecurangan, kelicikan, hidup yang memikirkan diri sendiri, kurang memikirkan ngolu ni donganna. Setabihamu keluarga ada yang hancur, ada yang berantakan, keluarga dan harmonis be, perselingkuhan mengganti kesetiaan, kejujuran amang inang diganti dengan kebohongan dan berita-berita hoax. Pandemi COVID-19 dan segala dampaknya sekarang masih meliliti parnguluatta sahat tutikion. Turpukon paingoto kita hehe mahita jalan marsinondang mahita mauliate ma dia mata di bata na mangalehon anakna Yesus Kristus tu bagasan golutta tu bagasan rohatta asa unang mardalab beau dohot tamu asa unang mardalab kita di bagasan hagulapon Tuhani Yesusi Roma buan hamubaun. Dia datang membawa perubahan, dia datang membawa haibaruan. Taida nakin diturpukon Yesusi mengubah kegelapan menjadi terang yang besar. Duka cita dia rubah menjadi sorak-sorai. Putus asa dia rubah asa jolmai gabe marpakirimon. Nagale gabe margugu. Atong hehe mahita. Asa di tonga-tonga ni ngoluta. Ngunang seholan mengiluhkan keadaan kita. Didok nakin gabe panondang mahita. Jadilah kita inspirasi bagi orang-orang di sekitar kita. Mula dong semangatmu, tularkan semangatmu itu kepada orang lain. Optimisme kita. Berpengharapanlah kita, bersuka cita mahita, mengucap syukur mahita. Berharaplah pasti badai COVID-19 ini pasti berlalu. Biarlah keberadaan kita menjadi terang amanginang yang memberi inspirasi kebaikan bagi semua orang. Itu yang pertama yang mau dimintakan nats ini kepada kita. Masalahnya, problemnya adalah seperti apa songodia do jolma naboi gabi panondang di tonga-tonga ninggulunya. Seperti apakah orang yang bisa menjadi penerang di tengah-tengah kehidupannya. Hamuna kadamang dainang halak nagabi panondang di ngoluna ngoluni jolmai nasongoni jonok doi mana tu debata. Orang yang bisa menjadi pembawa terang hidupnya adalah dekat kepada Tuhan. Kalau kita tidak dekat kepada Tuhan, maaf, kita tidak akan bisa menjadi panondang. Songon lampui doi molo mate do arusi tang mangulu lampui ala putus hubungan listriki. Jadi molo sodengkan hubungan tado debata setabi dang buhi tagabi panondang omong kosong doi halak nagabi panondang hamuna kadongan holong doi bana tu debata jala satia doi bana tu debata di bakasan ngoluna halak nagabi panondang ngoluna berdampak nadengkan di dia pe imana mangula pajupang dohongan na manang na di dia pe hidupnya selalu berdampak yang baik dan positif. Halak na gabi panondang ngoluna gabi si tiruon do ibana di hatigoran, si tiruon do ibana di hasitongan. Jalamian do ibana di bagasan debata, hatan di debata mangula di bagasan ngoluna. Seperti itulah orang na gabi panondang di tonga-tonga di ngoluna. Ngoluna menarik perhatian. Songon jolmai
na mangalului inganan na torang ditiki roh na gulap. Pada umumnya orang lebih suka tempat yang terang daripada yang gelap. Itu sebabnya manginang, ketika kita mampu memancarkan terang Kristus, akan ada banyak orang yang mau datang kepada kita untuk bisa mengenal Kristus lebih dalam lewat kehidupan kita. Saat kita memancarkan terang hidup, maka kita akan diperhatikan oleh dunia ini. Alani naparpudi sahali perenungan madiau dohot di hita. Ahado nama bain halak tertarik tu hita. Kalau terang itu menarik perhatian, kalau hidup orang ini dalam terang itu menarik perhatian, pertanyaannya, apa yang membuat orang tertarik datang kepada saya? Ahado nama baik kalak sonang mardongan dohot kita. Isi do hita diadupan ni halak keluarga nang dongatta. Anggiat ma hamuna nahinaulongan halakan halaki tertarik tu hita. Olo marsaur dohot kita. Ala na ulido rohatta, ala na ulido pabbahenatta, ala ni hasatiauta, ala ni holong ni rohatta, ala ni keberadamuna keberadatta, na selalu membuat damai, membuat las di roha, membuat pasu-pasu diakka parjupangatta. Amin. Martangi yang mahita. Moliati ma Tuhan, nungari pakulingi ho hami marhiti hatam. Molo di bagasan hagula po Tuhan portibion alaniaka hamaolon hasusaan parukilon suang songoni alani pandemi COVID-10 siaon alai marhite haroromi nahuingot kami nau pestao kami di Natal umumon. Moliate marohanami di Tuhan, harorom membuan semangat, membuan pengharapan Tuhami. Asa unang terus kami mengulu di bagasan hagulapun. Asa ulu kami Tuhan majak koko nagabe panondang di tonga-tonga ningulu nami, panondang na mga lehon hanguluan haibaruon dohot las jiroha. Atong ali Tuhan debata asi maroham dihami molo tumpai bergumul dope hami nang bangso nami alani COVID-10 siaon pengharapan nami tetap do pasti bahwa badai COVID-19 ini pasti akan berlalu, hanya tinggal menunggu waktunya saja. Alani leon madihami roha namar bisuk adong kesabaran dihami huyuto kami Tuhan akka protokol kesehatan nang diaturhon pamarenta nami Tuhan asa dau kami sian COVID-10 siai mulu adong peaka dongan nami akka sisolhot nami ruas nuhuriam keluarga natongon dirawat di rumah sakit manangalani parsahitona hape Tuhan manangalani COVID-10 sia pe ya le amang asiroham Tuhan pamalum manasida Tuhan apeho tangamu nalaboki nagok pasu-pasu itu Allah majama pamatang nang ngulu nasida asa tung lam tuhi pas nasida Tuhan asa margogo nasida lau mangalo virusi jalaboy nasida musim mulak mandapoton keluarga asa boy nasida dogot marnatal dohot manal pugot tahun 2020-on mamasuki tahun 2020 sada asi maroham Tuhan pasu-pasu maka yanak nami be pasu-pasu maka rumah tangga nami be dau manang jonok pe Tuhan toktong ma di bagasan lingguman niasini roham yakka ruas nuhuriam yakka nahidrim ni rohana sida Tuhan o mana patuluson homa napa sauton diakkan naneng mulak Tuhan mulu adong naneng marsakap alanya kaulaon do pajupang nang do sisolhot Tuhan tu bona pasogit pataru nasida padau sianaka pamaran niloging nang toddi paluas nasida pajupang do solhot nasida di bagasan lasiroka dalam manang sadiari pe Tuhan nasida mulak tu Jakartaon toktong nasida
di bagasan linggoman ya siniroham pasu-pasuma akka ama nama balu dohot ina nama balu toktong maho natubu di roha nang pikiran nasida Tuhan atong sahat di homa ngolu nami ngolu ni keluarga ngolu ni ruas nyuriam ngolu ni bangso nami o Tuhan di bagasan dame dohor sonang ni roha mahami di Natal dohor di tahun baru nanaing roh marhiti Yesus Kristus amin. Mari di mahita ngugut papung pilihan. Nang bijak do panondangi namang atasi sasude na olo masinonda sondang adino sasude nari na olo midome lugun di na orang Jesus tulus masa kamu sondanganmu rasa jolma asa untuk didebatkan. Todo aku minaho, oh
sangat Igo aku rajaku kuenehon kemuliaan-Mu Tuhan. Nunga tabegi hatani debatan na paboto tuhita enang bisar do panondangi dihagulapon tuhat taido panondang di bagasan nguluta narodo ibana manondangi hagulapon margite kolongna asahita na mardalan di bagasan hagulapon marnida hatiuron na binuan itu hatta asadapotan las niroha kita songon las niroha di gotilon songon parulupulupon di namarbagi tabat-taban atong akanang majalo hatiuroni patut do makatidakoni di bagasan nguluta unang bemangulu di bagasan hagulapon hatani de pataman dok marburi mahamu urasihamu dirimuna paholak kamu ma hinaroa ni papangenamuna sian jolo ni mataku pasokot hamu ma majahati guruhon hamu ma mabain na denggan lului hamu ma urung pitori hamu nanirupa patikos hamu ma urung tunasokot somarama odingi hamu akka namabalu. Kristus do Tuhan nang rotu portibion lau paluahon do sumodangi hita salubut na tinopana martua ma akana porsea di Yesus Kristus ai ibana hatuauni ibana do hagogota dia kaparukilota ibana do na manotong asa manangisi namian di bagasan Tuhan Yesus dapotan hatoktongon saliling nililingna ibana do raja dame na pademeo kita tu di bata ama alani mangulu mahamu di bagasan dame rapdogot na humaliang ibana mana mangaramoti lakata di bagasan pakirimon na ibaru. Tahun di dolo diurai sudah inganan hari tahun di dolo nang tubuh Kristus mabiyak dapat mahan nilgabe na posong patama Tuhanku Magobas di jolong Hari tahun di dolo Diura di sudenganan Hari tahun di dolo Nang tubuh Kristus alede bata manami na di banua gijang horo harorowan ni saluhur silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na may lutus upasa tami masya na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na husus di jolom pasu-pasu may jalara moti asa upara siya kami pilihanon patimbul kon harajaw mo dito nga tunga ni kuriam dogot di portivion buhay maroha nami marhite hite tondim asalam hutadahami gurang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
somar pasohotan. Pupuji hai maho ala sau sulia tahim naum sinakapmu adorang somaru jahat dope hasiang anon kak tarabba siboli sakapmu dak sudda tahim nabadiai dibahen dosa nami alani holong ni roham nabalga naso haduduani dibaheni mauliate marohanami tuho ala naung sau sakapmu ima persurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di kami asa malua kami sian dosa hamatean dosian uhum jala masohot kami mangulahun dosa ope saya si maroham di kami togihon mahami tu anakmu saya bayan mahami gabe siluam tu ibana asa upa ni halo jaun nahami ala natinaon na naberniti dogot hangaluton humokop kami asa ibana napuna kami jala kami napuna ibana saya sungguli mahuriam sadarion asa dingot habalgamu dogot haroro di anakmu gabe jolma lau panguluhon kami pardosa saya sungguli maka parhalado di huriam memberitahuan berita nauli itu saluhut halak naung patar hasangapomu jalan naung jupang dame dohot hasonangan saya lehon mapitu naukap tu hala si pelebegu dohot tu parugamo na asing asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masa luhut raja dohot akasuruan na asa diboto na sida naung dilehon hor raja jala Tuhan nasumurungi roh disaleleng nileleng na saya lehon gogo tu akana di bagasan pangucunan apuli akana marsak jala palua akana targogot saya tatap jala oding yakana pindah buru-buru ni halak ala ni gowarmu saya dongani jala pasu-pasu kami sudik akana magudang roh didak danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alea manami na di banua gijang saya pinorbadia magwarmu saya Roma harajamu saya saut malam ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hangulua siap hari sesa modosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami tu giho tu pangunjunan palua mahami sian pangago hai ho dona puna haraja pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho saya didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon madamena tuton di munabi amin kami parhubas di ibadah pukul 10 tolu di Natal Umumon pasahaton selamat Natal ma dihamu saluhutna horas badita ya sattabi mariak kadamang dainang molo